Tasut wer tilana, iɛemren taddiwana. Amin. Ad Rebbi ad yekcem amkan-agi meḍmun. Amin. Ad yawi lfayda. Amin. Ad yawi lehna. Amin. Ad yawi ṣṣeḥḥa. Ad yawi lxir. Ɛemret ddiwana. Sid Ḥmed Ucebbub-agi, ad wen-d-ḥkuɣ fell-as. Yella dagi d amrabeḍ, d amɣar yettṛebbi icebbuben, d imi s-qqaren Sid Ḥmed Ucebbub. Yella dagi, iḥemmel amkan-agi aṭas, aṭas. Yettiḥmil ad yeqqim deg-s. Llan imɣaren-nneɣ, lejdud zik, yellan di taddart, ḥemmlen imi iḥder. Nini ḥedren-t, netta iḥder-iten, ttẓurun-t, yettɣima da. Amek i t-ḥudren? Amek i ten-iḥuder? Iḥuder-aneɣ ayen din, ayen din. Nekni daɣen-nni nḥuder-it. Yessiyed. Yettɣima dagi, yekka kra n leqrun dagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ, tzemreḍ ad d-tiniḍ acḥal yeɛni yeqqim. Ttẓurun-t, ttawin-d lmal ɣur-s, la tkerruct da, illa imidek, taẓrut, ttawin-d lmal, ddurun lmal-nni dinna, tteffɣen wayen akkenni xeddmen akken. Mi nekk akka tiɣeṭṭen akka, nekk akka di teẓgi akkagi, ihlek-itt bukkal akk, yeɛni ndewwar-itt dagi sebɛa-tt. Après ad ḥlun. Yeɛni, ttafen-t iqrar, ttafen ɣur-s. Lmal-agi yehlek mi s-ddewwaren dagi. Lmal-agi mi t-id-ttawin, helken iḍarren-nsen, helken iqemmac-nsen. Alors ttawin-ten-id, ddurun-ten dinna, ad t-id-ḍuren tlata tikkal, ameksa-nni ad isers aɛekkaz-nni dinna, ad isers aɛekkaz-nni dinna, ad ikemmel ad isers lweɛda, ttawin-d iḥbuben, ttawin-d aɣrum, srusen-ten dinna, ad iɛeddi walbeɛḍ, ad t-yawi, ad t-yečč normal. Yiwen deg-sen yettɛedda-tt aṭas. Ad as-kif kif. Ma ad yehlek akka ur yenṭeq ara, ad t-id-tɛeddi si ṭṭaq. Ma la yenṭeq, ad yeḥlu. Ma ur yenṭiq ara, iḥellu ara. Si ṭṭaq i yi-d-tekcem, ad n-ssufɣeɣ-ten si ṭṭaq. Teẓriḍ ayɣer ncečča kul aseggas? Ula zik-nni akka i ncečča. Llant lewɛadi. N'importe quelqu'un ad d-ig lweɛda, ad d-yini i la famille ad d-ruḥen ad ččen normal dinna. Mi tagi useggas am akka nxeddem akka tura, d ttwarix-nni iqdimen i gar-as lḥu. Ttwarix-nni iqdimen i gar-as lḥu. Aseggas ar aseggas, cfiɣ, ttaɣen-d izgaren, zellun-ten. Ttaɣen-d ixerfiyen, zellun-ten. Nekkini ksiɣ ixerfiyen dagi, uɣen-ten-id, ksiɣ-asen. Dagi di tmazirt ad awin da, ama d 15 d 20 ixerfiyen, neksi-ten s nnuba mi d-iwweḍ nnhar-nni. Wagi ad ten-zlun, ad ten-id-awin, ad d-asen akk ɣer dagi, ad d-xedmen akk lweɛdi, seksu s ibawen, s lḥemmeẓ, kullec ma yelzem, ad ččen akk, ad Ttẓurun-t-id medden akka akk irkelli. Nelḥa d acu d-nelḥa, ur nuɣal necka fell-as. Baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, d Lamir, Meẓyan Sɛad n Ḥsen, imi nxeddmen kan tafellaḥt ur ckan ara s uksum. Ad gen berrḥen, lexmis ad ckan fell-as, nejmaɛen-d akk lɣaci, deg yim seksu d lḥemmeẓ akka, ckan am akka, ckan akka. Ckan fell-as. Akka. Asmi lliɣ ibarek, yewwi-d kullec sɣur-s, yekna-d imẓuren, uɣalen ad ttawin ixerfiyen, ad ttawin izgaren, atan ad ttẓurun, ḥemdullah, Allah ibarek, yesɛa lhiba. Ayen tɛernaḍ ɣur-s meqdur. Yesɛa lhiba, xilla, xilla. I yelha siwa Ṛebbi. Tasut wer tira nɛemrem d ddiwan. Wahya lǧilani ferres Beɣdad. Wahya lǧilani ferres Beɣdad. Imɣaren-agi i ɣ-yettɛeyyicen, ad ten-sbiɛed Ṛebbi i yettu, iḥerz akk medden ay sɛan. Kemmini, d amezwaru, d argaz-iw d amezwaru. Kan warraw-iw, meɛna Sliman Waɛli d amezwaru. Vive Sliman Waɛli. Eh, oui. C'est bien. Ayen i d-yettasen ɣer dagi lewɛadi, nekk lɣaci i d-yettasen, zebɛed ini acḥal yeɛni, ma yeqqar ama si Bumerdas, ass-a nniḍen, yettugar-d. La plupart ttasen akk ar dagi, toujours axir yettwar. Ixerfiyen, d kenwi i ten-izellun da? D nekkni i ten-izellun, nekkni i ixeddmen dagi, ttasen-d kan ṣṣadaqa ar dagi. Kul aseggas nettas-d, nettaf-d liḥala tgerrez, lmakla telha, aman semmḍen, ah? L'occasion-agi d Askibucbub, c'est une fête traditionnelle i nxeddem kul aseggas, i d-nufa ǧǧan-tt-id lejdud. U nekkni s le comité de village ajdid, aql-aɣ ad nqeddec, aql-aɣ ad nettorganizi. Nesɛa l'union, nesɛa tadukli, lɣaci la xeddmen, nesɛa la volonté, c'est pour ça i yeqqim Uskibucbub, yal aseggas nettorganizi-t, ur nestehzay ara fell-as. Wa d-nuɣal ar les moyens, les moyens nesɛa, ttɛawanen tɣiwant n Ɛin Zawiya, la mairie, ama s lkiran, ama s les citernes n waman, aɛṭi-ten ṣṣaḥa. Wa daɣen ad rreɣ tajmilt i lɣaci i d-ittruḥun. Lɣaci ttruḥun-d un peu partout, ttruḥun-d si Lemɛatqa, Bumehni kamel, llan wigad ttruḥun si Buɣni, alamma d Tizi Uzzu irkelli, partout, partout, yakk si la Kabylie ttruḥun, même ailleurs, llan wigad i d-ittruḥun. Aseggas-agi nesɛa même, usan-d si Sṭif, usan-d si Mdiya, aṭas n lɣaci i d-iruḥen, ad sen-yeɛṭi-ten ṣṣaḥa, u lɛeslama-nsen ar Uskibucbub.